Dillai sirkep there che close suri hini rain koi raketom. Dillai long Edon Ahem me ke chopang jor thang an pinlo. Dillai police station ang kangkipa rumoy so kiling monti munga rong along Edon Ahem me ke chopi pangjer thang an pinlo pusi birta ribnulong. Birta kilong dona tengke padabada porphai ke ba por malom thon sing timong amen pen ke do Ahem men gas cylinder pen me ke thor bora jok ang ton pen hem me chopi thailo. Tong sekot pen adunga rai ke do tum pen men me ki pa mep dun jia phan bor ilo sita amia karabang ke themuna ga jok ke do ana hormuta me chopi thaisi pangjur pithang an pinlo. Me ke cho hut penang hema hormu pen lakhini an bak a hormu hemalong ke do son anta me chopon pilaplo. Nona hema hem phwa tum kaningri ningke oi pesi donanglo athe alangli tum hormu kana hok pen angparta ke do ke thak jia phan anta kisunglo. Lasila pusona por hut ke asia long ke do ke theki dinga tum kangkhon kajin so pen ke rapa jor pona sonte me senji pusi lamlong pon athe hemme ke cho purote lake tijukta chinilo lake kopai kilang no pusi lakha ponlo lasila puson kopai kilang no hut kachirap hello ahok pet akerap lo pusi kaning rialam ta longpon bukajan pen anontera.